Emyn 709. 709. Arglwydd, dysgu mi weddio. Priod waith pob diwiol yw. Treulio nyddiau oll idd geisio a mawrygu denw gwyw. Dedwydd y Duw a ddisgwylio wrth ti. Emyn 709. Roedd yn fraint bythefnos 2 wythnos yn ôl rwan i gymryd rhan yn caniadaeth y Cysegr. A roedd y rhaglen yn dod o'r gofalaeth. Ac yn lle cael just un person yn dewis yr emynau, roedd 6 ohonyn ni o'r capel yma, o'r capel Porthcawl, yn dewis ei hoff emyn. Wel, i fi, amhosib. Un wythnos mae gen i un emyn sydd yn hoff iawn. Wythnos arall, emyn arall. Mis nesa, emyn arall. Pwy a wyr? Beth yw'r hoff emyn? Ond, yn syth, pan oedd Dylan yn gofyn, roedd yn un meddwl am emyn oedd yn un darganfod am y tro cyntaf. A siwr o fod, bydd llawer iawn ohonych chi yn nabod yr emyn. A dwi'n anghofio y darlun gan T. Rowland Hughes, iawn? Dyna oedd fy newis i. Pam? Oherwydd, roedd Phlisty a fi yn mynd i fyny ymwythig, a roedd yn un arwain angladd dros un o'r ein haelodau pan oeddwn ni yn ymwythig. Myf, roedd hi 104 pan oedd hi newydd farw. A roedd ei ferch yn gofyn i fi i ddefnyddio y darlun efo Bryn Terfil a Rhys Meirion yn canu yn yr amlosgfa. A roedd roeddwn ni isio rhoi'r geiriau yn y taflen oherwydd fydd neb yn yr amlosgfa yn
gwybod y geiriau ac yn deall y Gymraeg, bron neb. Felly, roedd ni eisiau cael y geiriau a hefyd cyfieithiad. A roedd ganddi hi CD efo cyfieithiad ar y cefn. Doeddwn ni ddim yn hoffi'r cyfieithiad. A dwi wedi clywed gair arall dwi'n hoffi. Nid yn unig ydych chi'n medru cael cyfieithiad, ti'n medru cael addasiad. Dwi'n hoffi addasiad oherwydd mwy neu lai yr un peth. A dyna beth wnes i. A dwi wedi trio, a roeddwn i'n gweithio'n galed iawn i drio jyst sgwennu rhywbeth yn Saesneg sydd yn golygu rhywbeth i fi. Ac wrth gwrs, a roeddwn ni'n rhannu. Ac roedd yn dda. Ac wrth gwrs, y darlun yw y darlun yma. A dyna'r yn union y darlun roeddwn ni yn sôn amdano fo. Albrecht Dürer, y dwylo sy'n gweddio, the praying hands, yeah? A dwi wedi tyfu efo ni efo y llun yma. Ffram newydd, ond roedd y llun yma ar y wal yn stydu fy nhad pan oeddwn ni'n tyfu i fyny. Ar ôl iddo ymddeol, roedd yn symud, o un tŷ arall, yr un llun ar y wal yn y stydu, a wedyn pan oedden nhw yn ymddeol ar y wal, yn ei studio yn y mants i weinidogion sydd wedi ymddeol, ac wrth gwrs yn drist roedd o'n marw jyst 2 fis nes ymlaen. Ac felly roedd y llun yn aros ar y wal pan oedd fy mam yn byw. Ar ôl iddi hi marw, mae llun wedi symud i ein tŷ ni yn gyntaf yn Cheltenham, rwan ym Mhen-y-bont, a pan oeddwn ni'n symud i'r Mhen-y-bont, roeddwn ni'n prynu popeth o IKEA. Ac tan hynny, roedd y llun efo gwydyr a rhyw pasipatw neu rhywbeth roedd fy nhad wedi creu, a roedd y ffram yn torri. Felly, dyma ffram IKEA rwan, sydd yn sefyll ar ben y silffoedd yn fy stydu i. A wrth gwrs, mae yna straeon wych yn mynd efo'r darlun. Mae dau frawd a 2 ohonyn nhw yn medru arlunio, ac doedden nhw ddim, 2 ohonyn nhw yn medru mynd i'r coleg, felly roedd un yn gweithio efo'r pwllglo neu rhywbeth, mae'n gloddio, a wedyn roedd y llall yn mynd i'r coleg, a roedd Albrecht Dürer yn mynd i'r coleg. Ar ôl 4 blynedd, yr syniad oedd newid lle oedd. A bydd Albrecht yn mynd i Maen Gloew, a wedyn bydd y llall yn medru mynd i'r coleg darlunio. Ond doedd o ddim yn medru mynd, oherwydd doedd ei dwylo ddim yn medru darlunio rwan ar ôl 3 mlynedd yn gweithio mor galed lawr yn y pwllglo. A felly roedd Albrecht yn dweud, 1 munud. A roedd, dwi ddim yn gwybod y gair, despair dros wyneb ei frawd, a roedd o just yn chymod fel na, a roedd Albrecht yn dweud, stopiwch 1 munud, a roedd o'n creu y darlun yma. A dyna'r darlun. Ac os ydych chi'n edrych yn agos, mae'n anodd i wneud dwylo yn tydi. Ond mae'n wych, ond ti'n medru gweld. Dydy'r bys ddim yn mynd yn syth rwan yn un o'r llaw yma, a mae'n rhywbeth drist yn y llun. A felly, dyma'r llun roeddwn ni yn sôn amdano fo. A dwi'n meddwl, beth yw'r neges y darlun yma, tybed? Rhyw fath o gwahoddiad ydi o. Ti'n mynd i mewn y stydu, ti'n gweld y darlun, gwahoddiad i weddio. A mae gweddi mor bwysig.
Yn yr Efengyl Lug, dyn ni'n gweld Iesu yn gweddio mwy nac yn unrhyw efengyl arall. Pob tro mae o'n gwneud rhywbeth pwysig, mae o yn gweddio. Ac pan mae o'n dewis disgyblion, mae o'n gweddio. Mae'n mynd allan I fyny'r mynydd, mae o'n gweddio. Mae o'n mynd ar ei ben ei hun, mae o'n gweddio. Trwy'r efengyl, dych chi'n gweld Iesu yn gweddio. Byddai yn encilio i'r mannau unig ac yn gweddio, meddai Lug, pennod 5. Yn actau, mae dilynwyr Iesu yn dilyn ei esiampl o. Mae Pedr, Steffan, Paul, Cornelius a phawb sy'n dilyn ffordd Iesu yn gweddio. Yn y goruwch stafell, ar diwrnod Pentecost, apwyntiad 7 diaconiaid, yn Damascus ar ôl troedigaeth Paul, yn Joppa, efo Pedr, ar ôl marwolaeth Tabitha, yng nghartref Cornelius yn Jerusalem ar ôl carcharu Pedr, yn Rhy Mair, mam Ioan Marc, apwyntiad presbytriau yng ngharchar Philippi. Trwy'r amser, yn yr efengyl mae Iesu yn gweddio, yn actau mae dilynwyr Iesu yn gweddio, oherwydd mae gweddi yn bwysig. Ond beth yw gweddi, tybed? Ar un adeg, roedd y disgyblion yn dod at Iesu ac yn gofyn iddo fo I ddysgu nhw I weddio. Ti'n medru dysgu ni I weddio? Pennod 11. A mae Iesu yn dweud ar ôl Matthew mae'n dweud, paid a dweud fel y Gentiles, fel a dweud y gwir, fel y Rhufeiniaid roedd o'n meddwl amdanyn nhw, paid a dweud efo nhw, maen nhw'n defnyddio cymaint o eiriau. Na, ewch i'ch stafell chi, yn braifat, a just gweddio wrth y tad. A bydd o'n gwybod beth sydd yn eich calon chi, cyn I chi defnyddio geiriau. Ond os ydych chi eisiau defnyddio geiriau, meddai Iesu, ydych chi'n medru gweddio fel na. A'n tad yr hwn oed yn ac ymlaen. Ac ar ôl hynny, mae o yn dweud, ac yr oedd fi'n dweud wrthych, gofynwch, ceisiwch, curwch, a bydd popeth yn digwydd. Bydd popeth yn digwydd. Wel, dydy o ddim quite mor syml ydy o. Ac a ddweud y gwir, dydy o ddim yn dweud, os dych chi'n gofyn, byddech chi'n cael beth bynnag dych chi isio. Na. Mae o'n dweud, gofynwch ac fe roddir I chwi. Ond ti ddim yn gwybod beth bydd y rhodd. Ceisiwch ac fe gewch, ond ti ddim yn gwybod yn union beth sy'n dod. Curwch ac fe agored I chwi, ond ti ddim yn gwybod beth sydd ochr arall y drws. Ond y peth dych chi'n medru fod yn siŵr, meddai Iesu, bydd rhywbeth da. A dyma fo yn sôn am y tad, sydd y tadau heddiw yn tydi. Ac os dych chi, os bydd mab un ohonych yn gofyn i'w dad am bysgodyn dwi ddim yn cofio gair chwaith, bysgodyn a chips yn tydi, o Beals ym Porthcawl, fe'n ein mab ni, wel, dyn ni'n mynd I Beals ym Porthcawl a dyn ni'n cael bysgodyn a chips. A rhif iddo sarf yn lle pysgodyn, wrth gwrs, fydd o ddim. Os ydych chi sy'n drwg yn medru rhoi rhoddion da i'ch plant, dyna beth mae Iesu yn dweud. Gymaint mwy y rhydd y tad nefol yr ysbryd glân
i'r rhai sy'n gofyn ganddo. Dyna'r peth. Nid rhywbeth pwysig, rhywbeth dych chi isio, ond yr ysbryd glân. Dwi'n hoffi'r syniad yno. Dyma'r nerth Duw, ti ddim yn medru gweld, nerth sydd yn wir, nerth sydd gyda ti pan ti ddim yn gwybod beth i'w wneud, nerth sy'n gyda ti pan ti ddim yn gwybod sut i weddio. A dyna rhyw syniad Paul sydd mor bwysig i fi. A rhywle dwi wedi ysgrifennu, dyma ni. Dyna beth mae Paul yn dweud wrth y Rhufeiniaid yn pennod 8. Y mae'r ysbryd ei hun yn ymbil trosom ac ochneidiau y tu hwnt i eiriau, ac y mae Duw sy'n chwilio calonnau dynol yn deall bwriad yr ysbryd. Mae ymbil y mae tros y saint yn ôl ewyllus Duw. Weithiau, dydyn ni ddim yn medru gweddio. Wel, dyna fy mhrofiad i. Weithiau mae'n anodd i fi pan oedd fy nhad yn marw, pan oedd fy mam yn marw. Roedd sefyllfa'n hollol anghywir trist. A doeddwn ni ddim yn medru gweddio. A weithiau, dyn ni gyd, baswn ni'n dweud, dwi'n ni ddim. Baswn ni'n dweud, mae'n anodd i weddio. Mae'n dda i gofio, weithiau doedd Paul ddim yn medru gweddio. A roedd o'n sylweddoli, pan ti ddim yn gweddio, mae'r ysbryd yn gweddio droso ti. A mae o'n defnyddio ochneidiau, nid geiriau. Ti ddim yn medru ffeindio'r geiriau, ond ochneidiau. A dyna rhywbeth mor bwysig dwi'n meddwl. Dyna'r salm, un o fy hoff salmau a ddweud gwir, am bahaid arglwydd yr anghofi fi'n llwyr. A pan ti yn darllen yn araf, ti'n sylweddoli, wel dyna'r profiad y salmydd hefyd. Mae'n anodd i weddio. Felly, beth yw'r neges y darlen yma? Gwahoddiad i weddio yn siŵr, mwyn fatgoffa i weddio. A pan dwi'n gweld y darlen, dylwn ni, mewn ffordd, mwyn fatgoffa mae pobl eraill yn gweddio dros a fi. A dyna rhywbeth pwysig hefyd. Dyna un rheswm, dyn ni'n dod gyda'n gilydd, a cwrdd gyda'n gilydd. Oherwydd, dyn ni'n gweddio dros ein gilydd. A dyn ni'n cofio ein gilydd. A mae'n bwysig. A mae darlun yn atgoffa fi, mae pobl eraill yn gweddio drosom ni, dros a fi. A hefyd, mae darlun yn atgoffa fi daw'r ysbryd yn ein cynorthwyo yn ein gwendid. Dyna rhywbeth mor bwysig. Mae'r ysbryd yn ein cynorthwyo ni yn ein gwendid. Dydyn ni ddim ar ein pennau ein hunain. Mae gennym ni pobl eraill sy'n gweddio, a hefyd mae gennym ni'r ysbryd glân sydd yn gweddio drosom ni hefyd. Dwi'n meddwl mae'n mor bwysig yn tydi. A felly, dwi'n mynd i ddarllen yr emyn 139, a dyn ni'n mynd i ganu
yr emyn nesaf yw emyn 139. Ond nid quite eto mena, ond os ydych chi eisiau, da ni just medru darllen y geiriau. Emyn 139. Dwy law yn erfyn sydd yn y darlun wrth ymyl fy ngwely i. Bob bore a nos mae'n gweddu ein dlos, mi na chlywaf hi. Dyna rhywbeth pwysig yn tydi. Though I hear it not, I know it to be so, oedd fy addasiad i. Mae mor bwysig. A pan oeddwn i'n meddwl am ein ffrind myf, 104, ond roedd hi'n barod i fynd 10 mlynedd yn ôl. Chymod? Roedd gweddiau, siwr o fod, yn anodd iddi hi. Roedd ei mab wedi marw, a'n trist iawn, roedd ei wedi colli ei gŵr mwy na 50 o flynyddoedd yn ôl. Chymod? Mi na chlywaf hi. Pan a fi i gysgu, mae'r ddwy law hynny wrth ymyl fy ngwely i. Mewn gweddi ar ddew i'm cadw i'n fyw. Mi na chlywaf hi. Ti ddim yn clywed. Ti ddim yn cael y geiriau. Ond ti'n siŵr. A phan ddaw'r bore a'r wawr yn ôl wrth ymyl fy ngwely i, mae'r weddi o hyd yn fiwsig i gyd. Mi na chlywaf hi. A wedyn, ti'n cyrraedd diwedd yr emyn. A roeddwn i'n meddwl am ein ffrind myf, chymod? A roeddwn i'n meddwl am yr adnod Paul arall yn pennod 13, llyfr cyntaf i'r Corinthiaid. Yn awr, gweld mewn drych yr ydym, a hynny'n aneglir. Ond yna cawn weld wyneb a wyneb. A mae o'n mynd ymlaen yn yr un pennod. Pwy a'n gwahana ni oddi wrth gariad Crist? Ai gorthrymder, neu neu erlyd, neu newyn, neu noethni, neu bergyl, neu gleddyf? Yr oedd yn gwbl sicr. Na all nac angau, nac einioes, nac angylion, na thywysogaethau, na'r presennol, na dyfodol, na grymusterau, nac uchelderau, na dyfnderau, na dim arall a greuwyd. Ein gwahanu ni oddi wrth gariad Duw yng Nghrist Iesu ein harglwydd. Rhyw nos fach dawel, fe ddwg yr awel o ymyl fy ngwely i, y weddi i'r ser, fel eos o ber, a minnain ei chlywed hi. Gawn ni cydganu emyn 139.
Eisteddwch os gwelwch yn dda. Gawn ni cydweddio. Dyn ni'n meddwl am pobl yn ein teuluoedd ni, pobl sy'n agos atom ni, pobl yn ein teulu yn yr eglwys, sydd ddim yn iach ar hyn o bryd, sydd yn drist. Yn arbennig, dyn ni'n cofio Lyn a Rhys a phawb yn y teulu. Dyn ni'n meddwl am y byd sydd o'n gympas ni. Dyn ni'n gweddio dros heddwch yn y rhyfel rhwng America ac Israel yn erbyn Iran ac yn Libanus hefyd, yn Gaza. Bydde ti'n agos at pawb sydd yn dioddef cymaint. Helpa arweinwyr y byd i ffindio heddwch. Bydd gyda phawb sydd mewn tywyllwch ac anobaith. Sefyll gyda ni yng ngrym dy atgyfodiad. Bydd gyda pawb sy'n wynebu amheuon a threialon. Sefyll gyda ni yng ngrym dy atgyfodiad. Bydd gyda phawb sydd yng nghanol trybini ac ofn. Bydd gyda phawb sy'n wael ac yn wan. Sefyll gyda ni yng ngrym yr ysbryd glân. Bydd gyda phawb sy'n fregus ac ar gyrion marwolaeth. Sefyll gyda ni yng ngrym dy atgyfodiad. Sefyll gyda ni yng ngrym dy ysbryd glân, a bydde ti yn agos at pob un ohonom ni, trwy'r dydd, trwy'r nos, yn enw ac yn haeddiant, Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Emyn 22. Dan dy fendith wrth y madael y dymunem arglwydd fod, llanwn calon ni ath gariad, a'n gennau ni ath glod, dy dangnefedd dyro inni yn barhaus. Emyn 22.
Gan i dwaed y fendith gyda'n gilydd. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdaithas yr ysbryd glân, a bod i oll. Amen.